Namo Buddhaya, Buddhore, Dhormore, Songhore ju. Mui toma idu hub mane dol good news loinei toma idu ei video bo loi toma idu ajir olung. Mui Silchoro ekkan Buddho mondir, Chakma Buddhist temple tulibatte argani gorongor. Mui jagagan suk peyong. Jagagan olode Silchar Srikona, mane rail station-ottun bej duro noi. Ei jagagan peyong olode 20 katha. 20 katha olode 1-2 biga oi. Te 1 biga olode 6 lakh tenga, 2 biga olode 6 dugune 12, 12 lakh tenga. 1 katha dam olode 30,000 tenga. Te 20 katha olode 12 lakh tenga. Te jara mane hoito 100 tenga, 1000 tenga, hoito mane 500 tenga, jara se dhoronor dibak, tara nang olode bana serial number thebo. Ar jara mane specially jara bhumi data, mane big donor jara thebak, hoito 30,000 tenga dibak, hoito 7,000 tenga dibak, hoito 1 lakh tenga dibak, tara olode mane hoi biga hinne oi, tara ekkore puro name plate thebo, tara photo bo thebo, tara mane memorial name plate thebo. Ar iyan te olode amate good news olode, jara amar ei Mizoramotte hoito osukke gurinei hoito Shillong jan, hoito Guwahati jan, hoito mane Silchar jan doctor digibatte. Te siyot amar jele male hudu thebo, hudu hebo, senotte mui seyonge judi se dhoronor ekko judi hiyong thele mage amatte bohut subide obo. Senotte mui plan nejeyong. Ar olode jagan 2 biga ole mane bohut dangor. Te 20 katha hom noi. Te mui jaga bebare sedokkani mor idea nei. Te mui ekkan netot search guri seyonge, 1 katha olode 1361 mane megawatt, square feet, megawatt hongotte square feet. Te senorode mui student hostel tulinei tuli mane satro thebatte hoito sedokke mane suitable mane guri dibatte mor sedokke kolpona. Hete hoito Changma satro, hoito Silchoro hoito bohut satro agon lega pora sigibatte. Judi hiyongot thenei te judi lega pora sigi parle mane bohut dol obo. Te jeme mui Guwahati idu Nomati sroddheyo Jyotipal Bhante idu dekkonge Changma satro, Tumuya satro thenei te bohut lega pora sikkon. Te ekhono lega pora sigibar jug, lega pora bohut mane manje dekkon. Te senot olode jara sroddhaban dayok dayika, te osukke guri jebak tarayo doctor digibatte hoito judi ekkan Changma hiyong thedo siyot jeinei jei thei pallakkun. Aro jara mane bohut Changma agon, satro bareyong, hoito post habore lega sibatte hoito BSF, Army, SSB agon, tarayo mane judi Buddho mondir thele tara jei paribak, siyan ekkan amatte bari dol. Guwahati do bohut hiyong, mane mondir oye, hiyong oye, utte. Te Silchoro ebo ekkano nei. Te mui jagagan togone suk peyong. Mui nije jeinei je jagagan sei ecchong. Mane ekka video sabi annong. Tumi uguredi video bo tumi so. Se jagan mui nije seyong. Mui nije mane berei seyong. Jagagan dol age. Te hiyongot yo mane ekkore jare hoye dol obo. Siyot mane bekkani ye age. Paniyo obab no obo. Bekkani tumi do je hobor po, Silchorot mane rail station-ot bari durot noi jagagan. Te amar bhikkhu songho thele jeleyo thei paribak, jemen mui nije bhuktobogi oyong. Osugot mui Shillongot jeinei Silchoro hoyek din thei peyong, 3 din thei peyong. Te Mizoram House-o jeineyo je hosto, te mane goda house full oye. Te ekkan hotel-o jeinei je royong, hosto peyong, senotte mone mone bappong judi hiyong ekkan thedo ye, bohut amatte subide olun, hodo bhante etton, hodo jadon. Senot olode mui jagan mane mone mone tuguyong. Te ekjono darai mui jaga suk peyong, ekko Bangale mane jaga beje, te 2 biga 20 katha. Toma idu olode hojoli request, je jittun sedo se ei video patte bej bej share goccho, jene tumi dan di nw pariyo, tumi dan.